Amañ mont bo filma eil koulzad Flapakar, ur serien fent e brezhoneg penn-dar-benn, hag 'vit an eil koulzad mont 'barzh studio Nevez-Flamm Brezhoweb. Salut deoc'h, me Yann Herle Gourves, komedian, pe YB e-barzh Flapakar. Me n'on ket met ur blenier a zigemer benn ar fin ur bed disheñvel bemdez. Ha neuze e ranko en em ober deus ar pezh a zigouez gantañ. Hag benn ar fin YB zo un den a gar an dud hag forzh pegen disheñvel int an eil re deus ar re all. War an istorioù ma peus c'hoant eo bet skrivet an istorioù gant Goulwena hag Aziliz hag ba santet e vez memes tra ez eus ur fent fent merc'hed ar pezh a zo soutiloc'h un tamm marteze ivez. Bon, evidon-me, evit ma ferzh, me gav din o deus lakaet ac'hanon da vezañ un tammig muioc'h bof evit warlene. Setu bon, hag emañ, un komedian on, dav eo din anzav hag asantiñ. Lors Kaven hag on-me a war Flapakar on sevener arzel. On ken seveniñ gant Avel, hag a zo muioc'h war-zu an teknik, ha muioc'h war-zu al leurenniñ hag ar c'hoari. Troc'h, mat eo ivez, triflus. Mais blejig pa vez des petits... Hein? Ouais, c'est ça, voilà. Ar pal a zo benefin mont deus un destenn d'un dra c'hoariet hag meus ur sort liamm etre ar senaristezed hag ar gomedianed. Tu klask a ran ijin un tamm penaos e c'hall an traoù bezañ c'hoariet ha goude reiñ alioù d'ar gomedianed evit dont a-benn da sevel un dudenn. Me zo Avelkor hag me zo ken sevener war Flapakar gant Lors Skavenek. Enfin, aze, ar pezh zo plijus eo labourat gant Lors, me plij a ra din kalz labourat e-giz-se o ken seveniñ. War Flapakar, ar pezh zo bet lakaet war-sav eo holl ar sistem evit ma kredfemp dre vras emañ ar c'harr-tan o ruilhañ. War ar rannoù kentañ ar saison unan, a lâret moa da Lors e moa c'hoant non pas ober gant ur foñs gwer, met bannañ skeudennoù michet me filmet a-raok gant ur c'harr-tan o ruilhañ. Aze o implij an dra-se ur banner a-dreñv, posubl eo c'hoari gant ar glav, gant moged, gant traoù e-giz-se, aesoc'h eget ma vefe gant ur foñs gwer. C'est Jean-Maï Olivier, mais zo ijinour war ar zon. Nous ar pal vidon pat Flapakar a zo tapout ar zon, da lâret eo enrollañ mouezhioù ar gomedianed, ar propa posupl, evit ma ichetu war ar lec'h pa vo skignet, viche komprenet ar muiañ posupl peta maino lar. Ar pezh zo divoutin da vat e amañ zo un auto e kreiz un hangar ban a fin, n'emañ ket o filmañ an auto o roul. Aze zo ar pezh divoutina, nous a fet zon e aes vidon. Clairement, e da vat penaos doareoù filmañ ur studio. Nous ar microioù zo plaset kuzhet barzh an auto, just penaos a-us da lec'h evit para ouzh an heol. Hag ar pal neuze eo tapout ar zon, a-walc'h ar gudenn e vo, purement evel just ar auto ne roul ket, e vo ouzhpennañ tout an trouchoù otojoù war lec'h, hini ar c'heflusker, hini penaos cheñchamanchoù an tizh, ha ivez lakaat ouzhpenn tout trochoù an otojoù tremen a-gleiz hag a-ziv. Evit ma vije kredet da vat e bet penaos filmet war an hent hag e-barzh un hangar. Ha me gav din anvean anezhañ gwelloc'h 'vitoc'h zoken. Kes da c'hoût. Ha me gav din anvean anezhañ gwelloc'h 'vitoc'h zoken. Kes da c'hoût. Goude en oa kanet gant Amel, kampion Europa beatbox, hein? Oh, ok. Eh, mais zo bet un petit roin vache e kreiz, meus ket oa...